פרשת ראה, עליית חמישי. עשה תעשר את כל תבואת זרעיך, היוסה השדה שנה שנה, ואכלת לפני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר לשכן שמו שם מעשד גניך, תירושיך וישריך ובחורות ביקריך וסוניך, למען תלמד ליראה את אדוני אלוהיך כל הימים, וכי ירבה ממך הדרך, כי לא תוכל שאתו, כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, כי יברכך אדוני אלוהיך. ונתת בכסף וסרת הכסף בידיך, והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך, בבקר ובסון וביין ובשיכר ובחול אשר תשאליך נפשך, ואכלת שם לפני אדוני אלוהיך, ושמחת אתה וביתך, והלוי אשר בשעריך לא תעזבנו, כי אין לו חלק ונחלה עמך. מקסה שלוש שנים תוסי את כל מעשר תבואתך בשנה ההיא, והנחת בשעריך, ובא הלוי כי אין לו חלק ונחלה עמך, והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך, ואכלו ושבעו למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשי ידיך אשר תעשה. עליית שישי, מקרה שבע שנים תעשה שמטה, וזה דיבר השמטה שמות כל בעל משה ידו אשר ישה ברעהו, לא יגוס את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמטה לאדוני. את הנוכרי תגוס ואשר יהיה לך, את אחיך תשמט ידיך, אפס כי לא יהיה בך אביון, כי ברך יברכך אדוני בארץ אשר אדוני אלוהיך
نوت اللي خان حلا لرشته راك امشامو وتشمع بكل أدوناي إلهيخا لشمول لا عسود اتكلهم مصباها الزود أشير أنوخي مصبخا هيوم كي أدوناي إلهيخا بيرخخا كأشير دبلخ بها عبطتا גויים רבים ואתה לא תעבוד ומשלת בגויים רבים ובך לא ימשולו כי יהיה בך אביון מאחד אחיך באחד שעריך בארסיך אשיר אדוני אלוהיך נותן לך לא תאמס את לבביך ולא תקפוס את ידיך מאחיך האביון כי פתוח תפתח את ידיך לו והעבית תעביתנו די מחסורו אשר יחסר לו השמר לך ונהיה דבר עם לבביך בליעל למור קריב שינת השבע שינת השמטה ורעייניך באחיך האביון ולא תיתן לו וקרא עליך אל אדוני והיה בך חית נתון תתן לו ולא ירא לבביך בתתך לו כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך כי לא יחדל אביון מקרב הארץ על כן אנוכי מסביך למור פתוח תפתח את ידיך לאחיך לענייך ולביונך בעשיך כי מחר לך אחיך העברי או העברייה ועבדך שש שנים ובשנה השביעית תשלחנו חופשי מעמך וכי תשלחנו חופשי מעמך לא תשלחנו רקם העניק תעניק לו מסוניך ומגורניך ומיקביך אשר ברכך אדוני אלוהיך תתן לו וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים ויפתיך אדוני אלוהיך על כן אנוכי מסביך את הדבר הזה היום.
והיה כי יאמר אליך לא אשמח מה כי אהבך ואת ביתך כי טוב לו עמך ולקחת את המרצע ונתת באוזנו ובדלת והיה לך עבד עולם ואף לאמתך תעסקין לא יקשה בעיניך בשליחך אותו חופשי מעמך כי משנה שכר שכיר עבדך שש שנים וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה עליית שביעי כל הבכור אשר יוולד בבקרך וסונך הזכר תקדיש לאדוני אלוהיך לא תעבוד בבכור שוריך ולא תרוס בכור שונאיך לפני אדוני אלוהיך תאכלנו שנה בשנה במקום אשר יבחר אדוני אתה וביתך וכי יהיה בו מום פיסח או עיוור כל מום רע לא תזבחנו לאדוני אלוהיך בשעריך תאכלנו הטמא והטהור יחדיו כסבי וכאייל רק את דמו לא תאכל על הארץ תשפכנו כמים שמור את חודש האביב ועשית פסח לאדוני אלוהיך כי בחודש האביב הוציאך אדוני אלוהיך ממצרים לילה וזבחת פסח לאדוני אלוהיך צאן ובקר במקום אשר יבחר אדוני לשכן שמו שם לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים תאכל עליו מסות לחם עוני כי בחיפזון יסעת מארץ מצרים למען תזכור את יום שאתך מארץ מצרים כל ימי חייך ולא יראה לך שאור בכל גבולך שבעת ימים ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר לא תוכל לזבוח את הפסח באחד שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם תזבח את הפסח בערב כי
כבו השמש מועד, שאתך ממצרים, ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך. ששת ימים תאכל מסות, וביום השביעי עשרת, לאדוני אלוהיך לא תעשה מלאכה. שבעה שבועות תספור לך, מהחיל חרמש בקמה תחיל לספור שבעה שבועות. ועשית חג שבועות לאדוני אלוהיך מסב, נתבט ידיך אשר תתן כאשר יברכך אדוני אלוהיך. ושמחת לפני אדוני אלוהיך אתה ובנך ובתיך ועבדיך ואמתיך והלוי אשר בשעריך והגר והייתום והלמנה אשר בקרביך במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. וזכרת כי עבד היית במצרים, ושמרת ועשית את החוקים האלה. עליית מפטיר. חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, באוספיך מגורניך ומיוחבך. ושמחת בחגיך אתה ובנתך ובתיך ועבדיך ואמתיך והלוי והגר והייתום והאלמנה אשר בשעריך. שבעת ימים תחוג לאדוני אלוהיך במקום אשר יבחר אדוני כי יברכך אדוני אלוהיך בכל תבואתך ובכל מעשי ידיך, והיית אך שמח שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המסות ובחג השבועות ובחג הסוכות, ולא יראה את פני אדוני ריקם איש, כמתנת ידו כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך.